Aquarelle du printemps. Comme elle est belle, intemporelle, en ce printemps si exaltant. Elle est la joie, l'amour, chaque nuit, chaque jour. Elle est printemps pour moi, déesse de l'émoi. Arrivée de contrées lointaines, des oiseaux sont là par centaines, pour accompagner nos ébats dans les champs, les foins et les bois. Et si ciel de printemps espiègle à ces nuages qui annoncent la pluie aux amants trop fragiles, nous saurons les tromper en demandant refuge à un abri rustique où crépite l'amour. Aquarelle de l'été, soleil de feu brûlant, chaleur d'un jour d'été, où repuent les grands fauves, sommeil goulûment, où les fleuves paraissent, effleurant leur rivage, sans souci du voyage jusqu'à leur estuaire. La vie s'étire au ralenti, le temps en a pris son parti, et les amants, craignant torpeur, cherchent dans l'eau nouvelle ardeur. Mais quand l'astre s'irise et que se lève brise, ô miracle enchanteur, ces divines douceurs. Baiser de miel coulant du ciel, merveilleux chant dans le couchant. Aquarelle d'automne, mélancolie, crainte d'oubli, tendre regret, mots égarés, parterres et buissons agités de frissons, que de sève perdue, que d'amour éperdu. Pourtant nombreuses sont les feuilles, ne voulant pas semer le deuil, qui prennent vol assurément pour revenir avec printemps. Elles peuvent compter sur poètes complices, amoureux de couleurs, de teintes et de formes, enfants émerveillés d'une telle harmonie, croyant qu'avec nature, rien n'est jamais fini. Aquarelle de l'hiver. Le vent, le froid, le gel, les longues nuits d'hiver n'empêcheront jamais ni peintre ni poète d'aimer et de décrire la saison de l'extrême. Aventure, au-delà, imaginaire et songe. Merveilleux lac, rêve glacé, brillance altière d'un glacier, rivière immobile argentée, rocs, forêts et sapins ouatés. Mais la neige est aussi faite pour générer la fête, les rires et les chants des petits et des grands. Venue d'azur, la neige pure se fait cristal et rejoint Graal.